Bueno, qué mejor que empezar este año 2021 visitando a un gran especialista, el doctor Roy Acosta, quien es otorrinolaringólogo y nos va a hablar acerca de un tema muy importante que tal vez podría ser hasta común, el trastorno respiratorio del sueño, los ronquidos, doctor. Yo creo que en la familia mínimo una persona tiene este problema. ¿Qué tan grave podría llegar a ser este tipo de problema? Erika, feliz año y comuncísimo. Es una situación que lo vemos en todas las familias y muchas veces, por ser tan frecuente, la gente lo asume como algo normal. ¿Por qué? Porque roncó el abuelo, roncó el papá y ahora roncan los hijos. Y resulta que no funciona como algo normal. El trastorno de sueño respiratorio, que puede ser ronquido, que puede ser paradas respiratorias o puede ser incluso una evolución a apnea del sueño, o respiración oral durante el sueño, que también es una de las variantes que tenemos. Es una situación compleja porque genera un trastorno funcional obstructivo a nivel de la vía aérea, a nivel del sistema cardiovascular, que va a generar una serie de modificaciones a largo plazo y nos van a llevar a tener trastornos cardiovasculares y trastornos cerebrales después de muchos años. Además de todo el montón de cosas que durante el tiempo vamos a comenzar a tener, como cansancio en las mañanas, trastornos de concentración, trastornos de carácter o de temperamento. La gente se levanta como de chicha o se levanta indispuesta. En el caso de los niños, muy frecuentemente se les cataloga como niños distraídos o niños con déficit atencional y realmente lo que tienen muchas veces es un trastorno de sueño que no les permite descansar de forma correcta. Bueno, y no me imaginé que usted también con su especialidad puede tratar ese tipo de problemas. ¿Cómo se tratan, doctor? Es importantísimo una evaluación de la vía aerodigestiva superior porque tenemos niveles de obstrucción tanto en la parte superior como en nariz, o en la parte más inferior como en la boca, o mucho más inferior como en garganta. Y es importante también los hábitos que vamos haciendo durante el día. Lo que hacemos en el día podría afectar durante la noche. Por ejemplo, acostarnos llenos, comer irritantes, comer con mucha grasa. El aumento de peso favorece un poco también con los trastornos de ronquido. ¿Y se puede corregir? Se puede corregir, correcto. Y lo más importante es evitar todos esos problemas o esas enfermedades de fondo que trae consigo el trastorno respiratorio en la noche, ¿verdad? En salud siempre hablamos de que la prevención es sumamente importante. Si vamos evitando cosas, nos salvamos de enfermedades en el futuro. Eso es muy importante, bueno, no solamente en la salud, sino también en la convivencia con la familia, ya sea la pareja o un hijo o algo así, es incómodo, no puede descansar en sí todo el mundo, ¿verdad? A veces podría generar trastornos sociales importantes dentro de una familia. Bueno, claro que sí. Así que ya sabemos que si usted tiene algún familiar o usted mismo le ha dicho a su pareja que tiene ese problema, mejor venir de una vez aquí, descartar cualquier problema y lo más importante, vieron todas las complicaciones que puede traer. Doctor, bueno, gracias primero y obviamente muchas gracias también. Feliz año a usted. Recuérdenos dónde están ubicados los consultorios y también cuáles son las redes sociales. Sí, los teléfonos de los consultorios, tanto para Oficentro Momentum Pinares como para el Hospital La Católica, son 2225-0740 y 4010-0300. Y en redes sociales nos van a encontrar como DR Acosta o RL, tanto para Facebook, para Instagram, como para la página web. Bueno, doctor, muchísimas gracias y ustedes cordialmente invitados para que puedan sacar su cita. Y ya saben, muy importante si usted tiene algún problema con los ronquidos.